Kolmemõõtmelises ruumis on meil võimalik liikuda ette taha, üles, alla ja küljelt küljele. Geomeetrilised kontseptsioonid teljest ja tasapinnast aitavad erinevaid liigutusi paremini kirjeldada ja sooritada. Tasapinda võime ette kujutada kui lamedat pinda, nagu õhuke plaat või paber. Telge aga kui sirget joont või pulka, mille ümber mingi kehaosa pöörleb. Nii teljed kui tasapinnad võivad olla nii horisontaalsed kui vertikaalsed. Järgnevalt vaatame, kus nad meie kehas asuvad. Kujutate joont, mis poolitab su keha ülalt alla suunal keskelt kaheks. Joon saab alguse pea laest ning keha seestpoolt läbides liigub see kahe silma vahelt alla nabani, nabast alla reite vahele ja sealt alla põrandale jalalabade vahele. Kujuta ette, kuidas su õlatipud on seestpoolt ühendatud sirge joonega, mis on paralleelne põrandaga. Nüüd kujutate samasugust kehasisest joont oma puusade kõige laiemate punktide vahel. Pane tähele, kuidas su õlad asuvad puusade kohal. Ühenda mõttelise joonega oma parem õlg ja parem puus ning vasak õlg ja vasak puus. Järgmisena märka, kuidas su puusad asuvad jalalabade kohal ja tõmba mõtteline joon oma paremast puusakondist parema jalalabani ning vasakust puusast vasaku jalalabani. Kujutle ülalt alla suunalist tasapinda sellel joonel. Kujuta ette, kuidas su õlad on omavahel ühendatud sirge joonega ja kuidas puusad on samamoodi omavahel joonega ühendatud. Kujutle maaga paralleelseid tasapindu nendel joontel.